laug neej huab khawb leb thu nas kos los ces kuv kuj tuaj nrog nkawd peb tseem nas kos noj na hmo no. Hmo no ces kuv tus txiv tsev kuj mus khawb tau ib tug nas kos los thiab ces kuj kom cov yau tuaj nrog peb tseem ua noj ua ke lawm. Nej cov tsoom saib txhua leej txhua tus los nej ho los nrog peb tseem nas kos ua ke thiab na. Los nawb. Peb ho tau ib pluag qab qab ntag. Nyob zoo, ua nas kos no na. Lo luag no yog qhov no nas kos thawj thawj pluag qhov no. Los nawb, los peb sawv daws los tseem nas kos noj, ua nas kos noj seb qab li cas nawb hmo no. Yeej qab xwb ntag nawb, ntev ntev tau noj ib zaug xwb. Puas tau los tas? Dej tsis tshua kub heev os. Tej zaum tus maum, muaj mis ces tej zaum tus maum. Tsam no twb dob yuav tas nawb. Maj mam dob. Dej tsis tau npau es ci nqa tuaj heev ces los tsis tshua zoo. Los nawb, los qhia peb tseem nas kos lawm. Peb ces tsis tau txawj ua nas kos noj, ua seb nej cov ua nas kos noj ua li cas noj thiaj qab na. Peb ces ntev tau noj ib zaug xwb ces tsis paub ua noj nawb. Tus no ces ntshe kawg plhov xwb yom. Dob kom tag cov ntau yog tshuav tsawg ces mam plhov xwb. Ua no ua nas kos noj mas yeej qab xwb xwb nawb, ntev ntev tau noj ib zaug yeej qab xwb xwb nawb. Ntev lawm tsis tau noj nas kos, kuv ces twb ntshe twb tau muaj ib xyoos no. Ho kuv ces xyov tsawg xyoo no tsis tau noj, tau ntev kawg no tsis tau noj li nawb. Yog kuv mus mas tej zaum laib ob tug. Xyov tsis tau nug hab. Ib yam tias yog kuv mus mas kuv tsis laib no kuv ua tiag tiag yuam kom lawv mus ces lawv mus os. Yog tias lawv mus lawv xwb ces tsis muaj neeg yuam lawv mus ces yog neeg txib kom lawv mus khawb ces lawv nrwb tau cas ces lawv yuav li ntawd xwb no. Lawv mus thaum 12 moos tav su ntawd. Tsuas taub ces zoo tshaj plaws li os tij. Tsis los los qhov neb na. Mam dob, yog tias dob tsis laij ces kawg plhov. Me kwv, koj rauv tas peb plhov. Rauv ntawd los lauj. Rauv ntawm qhov qub ntawd lauj, rauv tsev lauj. Rauv ntawd xwb mas. Rauv ntawd. Zoo nkaus cov nyuam npua niam qhuav yug lauj. No mas yog los zoo zoo mas dob huv huv xwb tab sis plhov kom tag mam li kuam ces mam li phais nyiaj. Muab hlawv kiag kom daj daj mas haj yam ntxim qab. Plaub tsis los ces kawg plhov li no xwb nawb. Tso thiab. Yaj, kub heev yog. Tam no ces nkawd los tsev, tseem yuav muab phais. Ub, rog kawg yom twg yom. Muaj kawg hauv tsev. Phais ib tug noog nrog ib tug nas thiab. No ces kwv Tsuas los muab phais. Ces muab phais. Cov nas kos no ces tsawg tsawg zaus thiaj tau noj xwb na. Yog yus tsis loj num zias mus nrhiav ces tsis tau noj li lawm cov nas kos no. Tam no kuj yog tias tseev tseev tau lawm muab coj los txhoov na, txhoov yuav muab coj los ua rau peb cov kwv tij noj hmo hmo no na. Peb cov kwv tij kuj yog hais tias khwv khwv khawb ib hnub no mus xauj nyuj thiab ces hmoov ho muaj thiab los ntsib tus nas no thiab ces kuj yog khawb tau ib tug nas los txog. Qhov ntawd koj los mas. Yog kawg tau kawg. Koj niam kav tsij ua rau ib pliag, koj nyiam noj qhov twg los yeej tau tag nrho. Ua li cas los tsuav koj ua laib xwb mas koj niam. Cov phooj ywg kuj yog ntxim qab kawg kiag na, ua cov zaub nas kos cig os. Ib nyuag qhib hau ua kuv plaub muag caws tas li os. Twb yog cov cawv ntau dhau, cov no yog thawj caw xwb os. Tab tom xwb me ntxhais. Muab lub hau khwb rau. Ho los ua cov no na, ua cov no yog ua cov ntshav ciaj na. Iab zog los? Iab zog los yog li cas? Tsw tsw cawv. Tshuav cov plab hnyuv. Cov phooj ywg, kuj yog tias ua tau nqaij ncho log li no na, tais lub nraj no yog ntshav ciaj ntshav nas kos na, ntshav ciaj. Ho ob tais no ces yog ob tais nqaij nas kos na. Rau cawv ntau dhau lawm, txog txij cawv cig cig ces rau cawv ntau dhau na. Xav ua nws cawv cig nrov voog, kuv plaub muag cawv tag li os. Puas qab na? Puas qab os? Los na, ua tau nqaij nas kos lawm los nrog peb noj ua ke na. Pob pob tas zog, ntuj phem phem ces pob pob tas zog. Los nrog peb noj, peb ces los nrog peb cov kwv tij noj. Kuj yog hais tias ua tau ntshav ciaj lawm thiab. Kuv saj seb puas qab na. Qab tas zog li na. Tib no ces ntshe Ntawm no peb los tseem noj hmo ntev ntev thiab ces peb los sib ntsib li no thiab ntag. Ntawd na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub caij nyoog tshiab los puas tsis lwm daim video tshiab tom ntej no na cov me phooj ywg. Ua tsaug nej lub sij hawm uas nej muaj kev nej tseem muab pub rau kwv Tsua peb tseem noj hmo ntev ntev na, tsam nej tus muaj qav muaj num nej yuav mus qav muaj num na mog. Nej tus muaj laj kam yuav mus ua thiab peb los sib ntsib li no xwb. Es peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab tom ntej no, nyob zoo nej na. Li ntawd peb tseem noj mov ntev thiab ces peb los sib ntsib li no xwb na. Ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis, nej muab ntes caum peb cov niam tij kwv li yog kuv tus txiv tsev peb no ua hmo noj thaum pib txog thaum xaus thiab na. Vam thiab cia siab tias leej twg tau los saib peb video no yog tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab tau txais tau yam twg los kom tau raws lub siab nyiam, txais tau dab tsi los kom tau raws lub siab ntshaw, kom tsuas muaj ntsig txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Li ntawd cov phooj ywg, peb tseem noj hmo ntev thiab, los sib ntsib no xwb. Li ntawd mam sib ntsib dua na.